Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sekkā kenaci, antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi vekhāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇāmitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ dānaṃ lenaṃ saṃsārabhayavittānaṃ ekaṃ mahātejaṃ imaṃ ānandadhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paṭipucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummattakaṃ, na mūḷhakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamaṃ jālo mahājālo jālite mahājālite pugghe apugghe sampatte mahāsampatte vuṭṭhiṅgamhi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ vutte avutte gaṇave agaṇave nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe ili maili taili maili yorukkhe mahāyorukkhe vuṭṭhiṅgamhi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ diṭṭhilā daṇḍilā မန္တိလာ ရောဂီလာ ခရာလာ ဒုဗ္ဗိလာ etena tissavijjena sotthi me hotu sabbadā. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Namo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို ရွတ်ဖတ်တော်ဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောဆောင်န တောင်ဆောင်န မြို့ဆောင်န ရွာဆောင်န ယုတ်ကစိုး ဘုံမစိုး အာကာသစိုး မြေဆောင်န ရေဆောင်န သာသနာတော်ဆောင်န သမုဒ္ဒရာဆောင်န ဝလာဟကန ပစ္စုန စတုလောကပါလန သကြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ နဂါး ဂဠုန် ဂုံမန် ရခိုင် ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပတိမှ စပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန် အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ Sambuddhe aṭṭhavīsaṃsa dvādasaṃsa sahassake, pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. ယခုအခါ ရွတ်ဆိုပူဇော်ကြရမယ့် ဂါထာတော်ကတော့ ကျေးဇူးတော်ရှင် ဗန်းမဲ့ ဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ သမိုင်းဝင်ဂါထာတော်ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ထိုဂါထာတော်ကြီးကို အေကိုးချက်ဂါထာလို့လည်းပဲ ခေါ်ကြပါတယ်။ ဒီဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို ဗန်းမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ တပည့်အစဉ်အဆက် ရွတ်ဖတ်ခဲ့ကြတဲ့အကြောင်း သမိုင်းအထောက်အထားများအရလည်းပဲ သိရှိရပါတယ်။ ဒီဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို ရွတ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များသည် အန္တရာယ်ကင်းခြင်း၊ ရောဂါကင်းခြင်း၊ မိမိကိုနှောင့်ယှက်လာတဲ့ အနှောင့်အယှက်မှန်သမျှ ပိန်းကြာဘက်တွင် ရေမတင်လျောကျသကဲ့သို့ ကင်းစင်ပပျောက်ခြင်း၊ လောကီမင်္ဂလာ လောကုတ္တရာမင်္ဂလာ အစရှိသော ကောင်းကျိုးချမ်းသာမင်္ဂလာတို့သည် တနေ့တခြား တက်နေအလားကဲ့သို့ တိုးပွားခြင်းဆိုတဲ့ ကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေ ရရှိခံစားကြရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီဂါထာတော်ကြီးကို ရွတ်ဆိုပြပါမယ်။ Ekacittaṃ vichittatvā ekadhammaṃ sunissati, etato etamo loke ekarājāti pāgato. Etati sammāsambuddhaṃ etati dhammamattamaṃ, etati maggamokkhañca etati pana te namo. နောက်တစ်ခါ ပြန်ပြီးတော့ ရွတ်ဆိုပြပါမယ်။ Ekacittaṃ vichittatvā ekadhammaṃ sunissati, etato etamo loke ekarājāti pāgato. Etati sammāsambuddhaṃ etati dhammamattamaṃ, etati maggamokkhañca etati pana te namo. မြန်မာပြန်အနက်ကတော့ Etato နိဗ္ဗာန်ရောက်စေရသော ကောင်းမြတ်လှစွာ ကျောင်းကျင့်ရာကို မပြတ်ရှာမိတတ်သူအား၊ etamo နေ့ညမလပ် မပြတ်ရှာမိအပ်သော သဘောရှိထသော loke လောကသုံးရပ် ဘုံသုံးထပ်၌ ekarājāti ပြိုင်ဘက်မပြု တဆူတည်းသော တရားမင်းဟူ၍ Bhāgato အောက်ထဲ နန်းသည် ကျော်စောခြင်း ရှိတော်မူထသော ယောခြင်း သုံးလို့ ထောထ အမြတ်ဘုရားသည် ekasittaṃ နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်း ပျော့ပျောင်းဖြူစင် ကြည်လင်သော စိတ်တစ်ခုကို visaṃ-tatvā အထူးသဖြင့် သိတော်မူ၍ ekadhammaṃ ekadhammaṃ eva purāṇakassapa စသည် သောင်းသောင်း ဒိဋ္ဌိအပေါင်းတို့ကို ကြံကောင်းကြံရာ ဟောမှာသည်နှင့် မတူကွဲပြား နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်း တရားတစ်ခုကိုသာလျှင် ekadhammaṃ ekadhammaṃ eva purāṇakassapa စသည် သောင်းသောင်း ဒိဋ္ဌိအပေါင်းတို့ ကြံကောင်းကြံရာ ဟောမှာသည်နှင့် မတူကွဲပြား နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်း တရားတစ်ခုကိုသာလျှင် Thuṇhissati ကောင်းမွန်လှစွာ ဆောင်နိုင်တော်မူပါပေ၏။ Sammāsambuddhaṃ ထိုမြတ်စွာဘုရားကို ယော အကြင်ပုဂ္ဂိုလ်သည် essati ရွှေပြည်နိဗ္ဗာန် ဝင်စံလိုလှ မြတ်စန္ဒဖြင့် မပြတ်ရှာမိလေ့ရှိပါပေ၏။ Tassa ထိုမြတ်စွာဘုရားသခင်၏ dhammaṃ မှတ်လေးတန် ဖိုလေးတန် နိဗ္ဗာန်ပရိယတ်ဟု ဆယ်စုသော တရားတော်မြတ်ကိုလီ essati ရွှေပြည်နိဗ္ဗာန် စံဝင်လိုလှ မြတ်စန္ဒဖြင့် မပြတ်ရှာမိလေ့ရှိပါပေ၏။ Tassa ထိုမြတ်စွာဘုရားသခင်၏ uttamaṃ ယဉ်နှဲသီးခြား အရိယာရှစ်ဖော် မြတ်သံဃာတော်ကိုလီ essati ရွှေပြည်နိဗ္ဗာန် ဝင်စံလိုလှ မြတ်စန္ဒဖြင့် မပြတ်ရှာမိလေ့ရှိပါပေ၏။ Okkaja ငြိုးညံစရာ မတွက်တတ်အောင် ကြံဆောင်မြောက်ချီ မိမိစိတ်ကို ထားပစ်၍ tassa ထိုမြတ်စွာဘုရားသခင်၏ maggaṃ နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်း လမ်းကောင်းလမ်းမှန်ကိုလီ essati ရွှေပြည်နိဗ္ဗာန် ဝင်စံလိုလှ မြတ်စန္ဒဖြင့် မပြတ်ရှာမိလေ့ရှိပါပေ၏။ Essati ဤသို့ များစွာမှ အသင်္ခတဓာတ် ရောက်လိုလတ္တိ မြတ်စန္ဒဖြင့် မပြတ်ရှာမိလေ့ရှိသော ပုဂ္ဂိုလ်၌ တေ ခန္ဓာငါးပါး ပေါင်းထသမုတ် သင့်ကိုယ်ရုပ်အား namo ခြေရင်း vutvā ထီငါးပါးဖြင့် လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးခြင်းသည် hotu စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ စက်ကြီး 13 ပါး ဂါထာတော်။ အောင် 108 ကွက် ဗုဒ္ဓစက်၊ 14 ချက် ဓမ္မစက်၊ 18 ချက် သံဃာစက်၊ လရောင်ဝင်းလျက် ရှင်ရင်းပစေက ဗုဒ္ဓရဟန္တာစက်၊ မြင့်မိုရ်တောင်ဦး မကကျူးလျက် မိဘစက်၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကို အထူးသိလျက် ဆရာစက်၊ ဝရဇိန်လက်နက် ဗြဟ္မစက်၊ မိုးကြိုးလက်နက် သိကြားစက်၊ လောင်မီးကျလျက် နတ်တို့စက်၊ ဘွဲ့ဖြူလက်နက် ဘီလူးစက်၊ တောင်ဟုန်ပြင်းလျက် ဂဠုန်စက်၊ အာကတွင်းက ဝင်းဝင်းတောက်လျက် နဂါးစက်၊ သုံးထောင်သင်္ချာ ဟိမဝန္တာ အာဏာဆိုးလျက် သီဟစက်၊ စက်ကြီး 13 ပါး ရွတ်သံကြားက ဘေးများမြင်မှု မကောင်းစုတို့ ဝေးကကျဉ်းရှောင် အောင်စေတတ်သည့် မြတ်သည့်ဆရာ ပညာတည်း။ အောင် နမော ဗုဒ္ဓါနုဘာဝေန၊ အောင် နမော ဓမ္မာနုဘာဝေန၊ အောင် နမော သံဃာနုဘာဝေန၊ အောင် နမော ဒူရေဒူရေ သွားဟုံဟုံ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဤဂါထာကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းအားဖြင့် နတ်ကောင်းနတ်မြတ်တို့၏ စောင့်ရှောက်ခြင်းကို ခံရပြီး ကျက်သရေမင်္ဂလာအပေါင်း တိုးပွားခြင်း၊ မိဘဆရာသမားစသော ချစ်ခင်နှစ်သက်သူများနှင့် မခွဲမခွာနေရခြင်း၊ ဘေးရန်ကင်းခြင်းစသော အကျိုးကျေးဇူးများ ရရှိစေပါသည်။ စက်ကြီး 13 ပါး ဂါထာတော်။ အောင် 108 ကွက် ဗုဒ္ဓစက်၊ 14 ချက် ဓမ္မစက်၊ 18 ချက် သံဃာစက်၊ လရောင်ဝင်းလျက် ရှင်ရင်းပစေက ဗုဒ္ဓရဟန္တာစက်၊ မြင့်မိုရ်တောင်ဦး မကကျူးလျက် မိဘစက်၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကို အထူးသိလျက် ဆရာစက်၊ ဝရဇိန်လက်နက် ဗြဟ္မစက်၊ မိုးကြိုးလက်နက် သိကြားစက်၊ လောင်မီးကျလျက် နတ်တို့စက်၊ ဘွဲ့ဖြူလက်နက် ဘီလူးစက်၊ တောင်ဟုန်ပြင်းလျက် ဂဠုန်စက်၊ အာကတွင်းက ဝင်းဝင်းတောက်လျက် နဂါးစက်၊ သုံးထောင်သင်္ချာ ဟိမဝန္တာ အာဏာဆိုးလျက် သီဟစက်၊ စက်ကြီး 13 ပါး ရွတ်သံကြားက ဘေးများမြင်မှု မကောင်းစုတို့ ဝေးကကျဉ်းရှောင် အောင်စေတတ်သည့် မြတ်သည့်ဆရာ ပညာတည်း။ အောင် နမော ဗုဒ္ဓါနုဘာဝေန၊ Aung namo dhammānubhāvena, aung namo saṅghānubhāvena, aung namo dūre dūre သွား ဟုန်းဟုန်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. ဤဂါထာကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းအားဖြင့် နတ်ကောင်းနတ်မြတ်တို့၏ စောင့်ရှောက်ခြင်းကို ခံရပြီး ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်း တိုးပွားခြင်း၊ မိဘဆရာသမားစသော ချစ်ခင်နှစ်သက်သူများနှင့် မခွဲမခွာနေရခြင်း၊ ဘေးရန်ကင်းခြင်းစသော အကျိုးကျေးဇူးများ ရရှိစေပါသည်။ စပ်ကြီး 13 ပါး ဂါထာတော်။ အောင် 108 ကွက် ဗုဒ္ဓစပ်၊ 14 ချက် ဓမ္မစပ်၊ 18 ချက် သံဃာစပ်၊ လရောင်ဝင်းလျက် ရှင်ရင်းပစေက ဗုဒ္ဓရဟန္တာစပ်၊ မြင့်မိုရ်တောင်ဦး မကကျူးလျက် မိဘစပ်၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကို အထူးသိလျက် ဆရာစပ်၊ ဝရဇိန်လက်နက် ဗြဟ္မာစပ်၊ မိုးကြိုးလက်နက် သိကြားစပ်၊ လောင်မီးကျလျက် နတ်တို့စပ်၊ ဘွဲ့ဖြူလက်နက် ဘီလူးစပ်၊ တောင်ဟုန်ပြင်းလျက် ဂဠုန်စပ်၊ အဂ္ဂတွင်းက ဝင်းဝင်းတောက်လျက် နဂါးစပ်၊ သုံးထောင်သင်္ချာ ဟိမဝန္တာ အာဏာဆိုးလျက် သီဟစပ်၊ စပ်ကြီး 13 ပါး ရွတ်သံကြားက ဘေးများမြင်မှု မကောင်းစုတို့ ဝေးကကြဉ်ရှောင် အောင်စေတတ်သည့် မြတ်သည့်ဆရာ ပညာတည်း။ Aung namo buddhānubhāvena, aung namo dhammānubhāvena, aung namo saṅghānubhāvena, aung namo dūre dūre svāhomhom. Sādhu, sādhu, sādhu. ဤဂါထာကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းအားဖြင့် နတ်ကောင်းနတ်မြတ်တို့၏ စောင့်ရှောက်ခြင်းကို ခံရပြီး ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်း တိုးပွားခြင်း၊ မိဘဆရာသမားစသော ချစ်ခင်နှစ်သက်သူများနှင့် မခွဲမခွာနေရခြင်း၊ ဘေးရန်ကင်းခြင်းစသော အကျိုးကျေးဇူးများ ရရှိစေပါသည်။